Ekwe, kōjeañ ej katak kōn men ko kuṇaaṃ ke kwōj juon uwaan eklejia. Im aolep ri-uwaan eklejia ej rein eddo ko aer ak men ko kuṇaer, jet iaan men ko Baibōḷ in ej kōnono kake. Āinwōt ke kwōj juon ri-eklejia eo ak juon ri-Kristian eo eṃōj kūr eok ñan, kein kajuon, eṃōj kūr eok jān laḷ in ñan eklejia. Im eṃōj kūr eok ñan eklejia jān laḷ in bwe kwōn tōmak. Men ko jenaaj itok bwe lale kein kiiō. Kūr eo ñan eklejia. Āinwōt ad jeḷā ke juon iaan kōṇaan ko rekajoor tata im ṃwilaḷ tata ilo mour an kajjojo armej bwe en kōṃṃao ak jeṃdoon ippān juon armej ak ippān juon group in armej. Im men in eḷap an ṃool ippān ri-Kristian ro me rekāāl ilo mour in Kristian ko aer me ej kab ṃōj aer bar ḷotak. Kōnke eṃōj aer likūt laḷ in, ṃantin laḷ in, im etetal ilo juon mour ekāāl im kōṃṃao im jeṃdoon in ekāāl. Ekwe, kwōmaroñ in lo wōt ilo eklejia. Kiiō kwōj uwaan eklejia im kwōmaroñ in lo jeṃdoon in. Ilo jeṃdoon in ewōr jet men ko kwōj aikuj, āinwōt kwōj aikuji. Kōnke ṃoktata kwōj aikuj in erom uwaan eklejia eo. Lukkuun erom uwaan eklejia eo. Ṃōttan ānbwin eo, ānbwinnin Kraist. Im jenaaj kajjitōk etke kwōj aikuj in erom uwaan eklejia. Jet rej itok im jar, rejjab erom uwaan eklejia. Rejjab kōṇaan bōk kuṇaer, rejjab kōṇaan bōk eddo, rejjab kōṇaan jeṃdoon, rej itok im ilọk ak ej juon men in aikuj bwe kwōn uwaan eklejia eo. Kōnke kein kajuon, ej juon naan in jiroñ. Unin aṃ erom, aikuj in erom uwaan eklejia, ej juon naan in jiroñ. Ilo bok in Hibru, 10 jebta, 14, ak 24 ñan 25 eoon. Jouj im elōkḷọk Baibōḷ ko ami bwe kwōn lukkuun lo ke men in eṃool. Ej juon naan in jiroñ bwe kajjojo ro rej itok im bar ukeḷọk im bōk Jisōs Kraist bwe en aer Ri-lọmọọr, āinwōt jet ro nejin Anij, niñniñ ro ilo Jetōb, ekwe rej aikuj in erom uwaan eklejia eo. Ekwe, Hibru 10 jebta, eṃṃan bwe ej pād eoon ṇe ilo bok eo ej kab ṃōj adeañ kar katak ilo wiik ko rej jeṃḷọkḷọk, ak allōñ ko rej jeṃḷọk. 10 jebta, 24 kab 25 eoon. Ñe eṃōj ami loe, jen jiṃor kōnono ippān doon. Kōnono ṃōk. Innām jen lale doon im kaketak doon ñan iọkwe im jerbal ko reṃṃan. Im jen jab likūt ad kweilọk im jar āinwōt ṃanit an jet. A jen kauwe doon im kaḷapḷọk ad kōṃṃan men in bwe jej lo an raan eo epaaktok. Ekwe, eñṇe erom uwaan juon eklejia. Unin kōnke Baibōḷ in ej ba, ñe kwōnaaj riiti ilo 23 ej ba, jen dāpij wōt kwaḷọk ad kōjatdikdik bwe en jab ṃakūtkūt, bwe etiljek eo ear kalliṃur. Im kōn men in, jen, āinwōt ej ba ilo 23. Jen dāpij wōt ad kwaḷọk kōn, 24. Jen lale doon im kaketak doon, eḷaññe im pukot doon, im ḷaṃōj in kakajoor doon ñan iọkwe im jerbal ko reṃṃan. Im jen jab likūt ad kweilọk im jar āinwōt ṃanit an jet. A jen kauwe doon im kaḷapḷọk ad kōṃṃan men in bwe jej lo an raan eo epaaktok. Eṃṃan naan ṇe, jen kauwe doon. Jen lale doon im kaketak doon. Im ḷaṃōj in ej ba, jen jab likūt iien kweilọk ko an eklejia āinwōt ṃanit an ro jet. Rekōṇaan kweilọk, jar, rej itok, rejjab kōṇaan, reban itok. Ekwe, ṃanit, juon ṃanit ejjab eṃṃan. Ej ba jen kauwe doon ilo iọkwe, kaketak doon. Im ta ṇe ej ba, ñan jerbal ko reṃṃan. Im jen jab likūt ad kweilọk im jar āinwōt, a jen kauwe doon im kaḷapḷọk ad kōṃṃan men in. Ta eo ej ḷap ad kōṃṃane? Pukot doon, kauwe doon, kaketak doon, bwe en ḷapḷọk ad kweilọk ippān doon ilo iien kweilọk ko an eklejia im jar im kaṃṃoolol Anij. Unin ad kaketak doon im kakajoor doon kōnke raan eo epaak. jej lo an raan eo epaaktok. Im ejjeḷọk unin bar kallōñlōñtok naan im ba raan eo ej ettoḷọk wōt kōnke Jisōs ear ba ñe jej lo kakōḷḷe ko, jen jeḷā bwe epaak iien eo. Im kiiō, epaakḷọk jān iien eo ri jeje in ear je ñan ri Kristian ro ilo Hibru. Ri Hibru ro. Āinwōt an kōnono ilo bok in Hibru. Im kiiō jej kaṃṃoolol Anij. Tokjān kōṃṃao im jeṃdoon an ri Kristian ej kōṃṃan bwe juon armej en maroñ in jutak pen im kajoor. Jete tōmāmān? Kōnke kwōḷak itōn ṃōjṇọḷọk jojej kakajoor doon. Im enaaj kōṃṃan bwe jen kajoor im jutak pen ilo tōmak in ad. Bōlen jaar kwaḷọk ilo Jabōt eo kōn Elaija, ṃōjṇọ eo an, ekar kōmakeḷọk iaan. Juon eṃṃaan ekar kajoor, ekar lo an Anij kōṃṃan men in bwilōñ ko ak ilo iien eo ekar makeḷọk iaan, eṃōjṇọ. Men eo eaorōk in, ilo koba ippān doon, enaaj kōjparok kōj jān boñ. Im enaaj kōṃṃan bwe jen jutak pen wōt. Wūn eo kein kajuon in. Wūn in ad aikuj in kweilọk ippān doon, ej juon naan in jiroñ. Ej itok jān naan in Anij. Im pedped in tōmak ko ad eṇ rej kwaḷọk ke tōmak eo ad ṃoktata ke naan in Anij eṃool otem ṃool. Ejjeḷọk bōd ie, eṃōj an Anij kakūrṃoole. Im jān naan in Anij ej ba, jen kōketak doon. Kauwe doon. Kaḷapḷọk ad kōṃṃane men in. Wūn eo, kōnke epaak an raan eo waḷọktok. Epaak an itok. Kein karuo. Erom waan eklejia eo, kwōj juon iaan eṃōj kūr eok jān laḷ in, bwe kwōn erom waan eklejia eo, im men in eḷap tokjān. Unin kōnke eḷap tokjān iọkwe eo aṃ. Ilo bok in Epesōs 5 jebta im 25 eoon. Ri jeje, ri jilōk Paul, ej ba āinwōt Kraist ear barāinwōt iọkwe eklejia, im make leḷọk e kōn e, en wāween dein ad iọkwe doon. Im jej aikuji iọkwe ko an ro jet. Im kwe āinwōt juon ri Kristian eḷap tokjān iọkwe eo aṃ ñan kakajoor ro jet. Im Irooj Jisōs ear kwaḷọk men in eḷap tokjān ilo an kar ba, ak koṃwin pukot ṃokta aelōñ in Anij. Ilo bok in Matu 6 jebta im 33 eoon, ej ba naan in, pukot ṃokta aelōñ in Anij im kwōjarjar eo an, im enaaj koḷọk men kein otemjej ñan koṃ. Eḷaññe kwōj iọkwe Kraist, jouj im roñjake. Eḷaññe kwōj iọkwe Kraist, kwōnaaj iọkwe jeṃdoon eo an. Jisōs ear ba inaaj kalōk aō eklejia. Im ñe kwōj iọkwe Kraist, kwōnaaj iọkwe jeṃdoon eo an. Jeṃdoon eo an ej eklejia eo ilowaan armej ro koba ippān doon. Jete tōmak men in? Kwōnaaj maroñ in joñe joñan iọkwe eo an juon armej ilo an iọkwe eklejia an Jisōs Kraist. Eban ebboḷoḷ jāne, enaaj bōk kuṇaan joñan wōt an maroñ. Kōnke an Kraist eklejia eo. Im āinwōt ij ba, ñe kwō Kraist, kwō jeṃdoon eo an. Jete tōmak men in? Jete ej iọkwe Irooj? Kwōnaaj iọkwe. Jet iien epidodo ear ba ij iọkwe. Ak āinwōt ij kaṃṃoolol ke kwōj iọkwe Anij, kwōnaaj iọkwe jeṃdoon eo an. Doulul eo ekkal in Jisōs. Ekwe, ijellọkin men kein, āinwōt unin ad aikuj in erom waan e kuṇaad bwe jen pād ilo eklejia, bwe kōnke juon naan in jiroñ jān Anij, im kein karuo, kōnke eḷap tokjān iọkwe eo aṃ. Im ej kwaḷọk ke kwōj iọkwe Irooj ñe kwōnaaj pād ilo iien jeṃdoon ko an eklejia. Āinwōt elōñ alen ad kakeememej doon. Eklejia ṃokta, ilo jar, ilo katak naan in Anij, ilo jeṃdoon, kab ilo kwōjkwōj ko aer. Rainin jej ba party. Jet rej itok ilo iọkwe ḷọk iien party men eo rej jako. Aolepen ṃakūtkūt kein an eklejia ej an jeṃdoon eo an Kraist. Im jemaroñ ba an Kraist. Jete tōmak men in? Kōn men in, armej eo ej iọkwe Anij enaaj pād ilo aolepen iien kein. Eban kōjekdọọn juon iaan iien kein. Āinwōt ear waḷọk ilo eklejia ṃoktata, im ekar juon eklejia ekajoor, Ekar kinōōrtok elōñ armej im ukōt Jerusalem bwe ijo ilaḷ en oktak ippān lōñ im lōñ eoktak ippān laḷ. Wōr juon oktak eḷap. Ekwe, er eo raar kañal armej rein kōnke raar lo yokwe eo epād ippāer ilo aer yokwe jeṃdoon eo an eklejia eo. Jete ej tōmak men in? Ekwe, jej kaṃṃoolol. Ekwe, kiiō wūn eo kein kajilu, eñin wāween aṃ kwaḷọk ñan armej juon naan in testimony. Kwōj kwaḷọk testimony eo aṃ ñan armej ro ke kwōj yokwe Irooj. Kwōmaroñ in jab ba ilo naan. Ak ilo aṃ itok im kobatok, ejjeḷọk wōt ḷap in an yokwe eklejia eo. Im men eo laḷ in ej kappukot, ej kappukot yokwe. Ilo Kalliṃur Ekāāl, ewōr 117 alen an waḷọk naan in eklejia. Im jej kaṃṃoolol Anij. Ilo 117 alen an waḷọk, 95%. Ñe kwōnaaj riiti Baibōḷ in im katak im pukot naan in eklejia ilo Kalliṃur Ekāāl, ekwe, 95% in naan kein, ak naan in eklejia ej kōnono kōn juon doulul in armej rej koba ippān doon ilo juon jikin. Meḷeḷein, ilo juon local church. Ke ej ba eklejia, ej armej ro rej koba ippān doon ilo juon jikin. Bōk Baibōḷ ṇe im pukot naan ṇe eklejia. Kwōnaaj lo ke ilo eklejia eo, ijo armej ro rej koba ippān doon ie. Local church, im eñin, juon in local church. Eñin ijo me armej ro ilo Kalliṃur Ekāāl rekōn yokwe im kobaḷọk ippān doon. Im juon waanjoñak ej waḷọk ilo bok in Jerbal, 11 jebta. In naan in aer koba ippān doon ilo local church. 11 jebta in bok in Jerbal, 25 ñan 26 eoon. Jouj im ālōkḷọk, im jenaaj kōnono ippān doon 25 kab 26 eoon ilo Jerbal 11 jebta. Kōnono ṃōk. Im baan bwe ej ijellọk ñan Tarsus bwe en pukot Saul. Im ke ear lo e, ear āñintok e ñan Antiok. Im iuṃwin aolepen juon iiō rej jiṃor kweilọkḷọk ippān ri eklejia im katakin elōñ armej, im ro rikaḷoor ear ṇa etaer ri Kristian ṃoktata ilo Antiok. Barnabas, juon armej eṃṃan, juon armej in kakajoor, juon armej ilo iien eo me Paul ekar kajjioñ bwe en joḷọk Mark im jab kōṇaan bwe en ilọk ilo iaḷ eo, ekar bōk Mark im kakajoor im āliktata Paul eba jilkintok Mark ij aikuji ilo enañin jeṃḷọkḷọk mour eo an Paul. Barnabas in, im kiiō ilo eoon kaṇe ej ba, ilo 11 jebta 25, 26, bar juon alen. Barnabas ej ilọk ñan Tarsus bwe en pukot Saul, im ke ear lo e, ear āñintok e ñan Antiok. Im iuṃwin aolepen juon iiō, lale, rej jiṃor kweilọkḷọk ippān ri eklejia. Juon iiō. Im, lale, katakin elōñ armej. Im rikaḷoor ro ear ṇa etaer ri Kristian ṃokta ilo Antiok. Armej ro rekōn koba ippān doon ilo juon wōt jikin im katak jān naan in Anij. Im raar ṇa etaer ri Kristian ṃokta i Antiok. Im meḷeḷein naan in Kristian, āinwōt Kraist. Raar lo armej ro raar yokwe iṃweo iṃōn Anij. Eñin ijo Jisōs ekar yokwe aolep Sunday ej ilọk ñan synagogue, Sabbath ko ej ilọk ñan synagogue bwe en katak im kobaḷọk ippān ro rej jar. Im ñe Jisōs Nejin Anij ear yokwe iṃōn Anij im yokwe doulul eo an Anij, aolep ro nejin Anij rej aikuj in āinwōt Jisōs. Jete ej tōmak men in? O, inaaj bar ba. Kwōj aikuj in juon iaan im uwaan eklejia, kōnke, kein kajuon, kwōj keememej ke ta me kein kajuon? Juon naan in jiroñ bwe jen koba ippān doon. Im kein karuo, ekwe eḷap tokjān yokwe eo epād ippaṃ. Ilo aṃ yokwe, kweilọk ippān doon, ekwe ro jet renaaj loe, im renaaj lo ke kwōj iọkwe Anij. Juon naan in testimony kōn eklejia eo, im wāween aṃ kwaḷọk ñan eklejia eo kein kajilu. Ilo aṃ kobaḷọk ilo eklejia eo ilo juon jikin rej koba ippān doon ie, eo testimony eo aṃ in. Ke kwōj iọkwe Anij. Im armej rein, ñe āinwōt ear ba laḷ in ej kappukot iọkwe, ñe renaaj lo iọkwe in, joñan aṃ iọkwe, renaaj itok ñan lọmọọr. Jete ej tōmak men in? Lale ṃōk, reḷak koba ippān doon, ejjab er eo raar ṇa etan eklejia eo ri Kristian ṃokta ilo Antiok. Armej ro ilikin rekar lo, ta eo raar lo ippāer? Eo, aer iọkwe. Kweilọk ippān doon. Amen? Aer iọkwe iṃōn Anij. Aer iọkwe katak kōn naan in Anij. Im ekar kōṃṃan bwe armej rein ren itok ñan iṃweo iṃōn Anij. Im kaṃṃoolol Anij. Ilo eklejia, bar juon alen, ej eñin ijo kwōmaroñ kōṃṃane juon jerbal eṃṃantata ñan Irooj ie. Jej aikuj in jerbal, kōjeañ ṃōk elōkḷọk Baibōḷ ko adeañ ñan bok in Luk, 19 jebta. Bwe jen lale ta eo Jisōs ej kōnono kake. 19 jebta im 13 eoon. Lale naan ṇe ej ba, im ej kūrtok 10 ri-karijeran im leḷọk ñan er 10 pound. Im eba ñan er, koṃwin jerbal kaki ṃae iien ij itok. Juon ṇe katak eṃṃan. Parable men ṇe. Im jab meḷọk. Parable ej juon katak kōn men ko ilo mour in, bōtaab ewōr meḷeḷein men ko an Jetōb ie. Im parable eo ṇe kōn ṃae iien eo Jisōs enaaj itok, ekōṇaan bwe jen jerbal. Jen kōmaat ad maroñ im jerbal. Im āinwōt jerbal. Ijo kwōmaroñ kōṃṃane juon jerbal eṃṃantata ñan Irooj, ilo aṃ kobatok ilo eklejia. Jete ej tōmak? Jete ej tōmak? Kwōmaroñ ba ij kōṃṃan jerbal, ak ñe kwōban koba ippān eklejia eo, ānbwin eo ānbwinnin Kraist, ekwe epen bwe kwōn kōṃṃan juon jerbal eṃṃan ñan Irooj. Im men eo ej kōtmāne in, bwe aolep ro uwaan eklejia rej aikuj in jerbal ṃae iien eo enaaj jepḷaaktok. En ḷak itok, jej poub ilo jerbal eo an. Bōlen kwō ba, ij jab maroñ. Kwōmaroñ. Ñe kwō jab maroñ kwaḷọk, kwōmaroñ in jar. Ñe kwō jab maroñ kwaḷọk, kwōmaroñ in kakajoor ro jet. Aṃ kobatok ej barāinwōt kōṃṃan bwe ro jet ren kajoor. Jete ej tōmak? Kaṃṃoolol Irooj. Jouj jej aikuji doon. Jouj jej aikuji doon. Men eo kein karuo, āinwōt ij ba, men ko kuṇaad ke jej uwaan eklejia eo. Kein kajuon, eṃōj kūrtok kōj jān laḷ in, ak eṃōj kūr kōj ñan eklejia bwe jen kōketak doon. Lale doon im kōketak doon. Juon naan in jiroñ, kōketak doon im kakajoor doon im iọkwe. Kōṃṃan jerbal ko reṃṃan. Kein karuo, āinwōt ej ba, jen jab likūt ad kweilọk im jar. Jen jar. Niknik ilo jar. Kauwe ro rej ebbeer. Bwe kōnke epaak an raan eo jepḷaaktok. Kein karuo, iọkwe eo aṃ ñan eklejia eo. Kwōj aikuj in kuṇaad ad eddo bwe jen kwaḷọk ad iọkwe eklejia an Anij, im bōk kuṇaad ilo jabdewōt men eo ej jiroñ kōj bwe jen kōṃṃane. Āliktata, kwaḷọk ñan armej ro juon naan in testimony. Im testimony eo aṃ ilo aṃ jeṃdoon im kobatok ilo ijo eklejia eo ej pād ie. Kaṃṃoolol Anij. Ejjeḷọk kakajoor wōr ñe kwōnaaj make iaaṃ. Im eñin naan in jiroñ bwe jen jerbal ñan Irooj. Men eo kuṇaad in, jerbal ñan Irooj. Kein karuo, āinwōt ij ba jilu men ko kōjeañ naaj katak kaki kōn men ko kuṇaaṃ, kein ilo, āinwōt jaar, eṃōj kūr eok ñan eklejia jān laḷ in. Men eo kein karuo, eṃōj kūr eok jān laḷ in. Im ilo an ṃōj kūr eok jān laḷ in, eo, jej aikuj in kwaḷọk juon naan in testimony eo eṃṃan. eo ear likkar ke eṃōj ad bar ḷotak ilo Jetōb. Men eo ṃoktata in. Ilo an ṃōj kūr eo jān laḷ in, eo kwōj aikuj in kwaḷọk. Ñe kwōj pukot bwe kwōn uwaan eklejia eo, ṃoktata, kwōj aikuj in kwaḷọk juon naan in kōnnaan eo ej kaalikkar ke eṃōj aṃ bōk lọmọọr im ḷotak jān Jetōb in Irooj. Āinwōt in. Ejjeḷọk juon enaaj uwaan eklejia eḷaññe ejjab ukeḷọk. Eṃōj kūr eok jān laḷ in. Meḷeḷe in kwōn diwōjtok jān laḷ in kab ṃantin laḷ in. Im kwaḷọk ke kwōj iọkwe Irooj, eṃōj aṃ bar ukeḷọk im ḷotak ilo Jetōb. Jon 3 jebta. Jon 3 jebta, im Jisōs in ej kōnono ñan juon eṃṃaan ri-jeḷāḷọkjeṇ, juon scholar, juon ri-tōl an kabuñ, juon eo ej katakin kōn kien ko. Āinwōt ad jeḷā Nikodimōs ilo Jon 3 jebta 5 ñan 9, kōjeañ ṃōk kōnono ippān doon. Jisōs, eṃṃan ñe jej bōk jān 4 eoon. Nikodimōs ej ba ñan e, ekōjkan armej emaroñ ḷotak ñe erūtto? Emaroñ in bar deḷọñ ilo an lọjien jinen ke? Jisōs ej ba ñan e, eṃool, eṃool, ij ba ñan eok, eḷaññe armej ejjab bar ḷotak, ejjab ḷotak jān dān im Jetōb, ejāmin deḷọñ ilowaan aelōñ in Anij. Men eo ej ḷotak jān kanniōk ej kanniōk, im men eo ej ḷotak jān Jetōb ej jetōb. Kwōn jab bwilōñ bwe ij ba ñan eok, eṃṃan koṃwin bar ḷotak. O, Jisōs eṇ ej kōnono. Wanlaḷtak wōt ilo 9. Kōto ej uki ijo ekōṇaan, im kwōj roñ an tōñtōñ, ak kwōjaje kake ijo ej ilọk ieḷọk, im ijo ej itok ietok, im ijo ej ilọk ieḷọk. Āindein ro otemjej rej ḷotak jān Jetōb. Nikodimōs ej ba ñan e, ekōjkan aṃ maroñ men kein? Eo. Jej kaṃṃoolol Anij. Nikodimōs in ekar kajjitōk ekōjkan bwe en deḷọñ ilo aelōñ in lañ. Eo, Jisōs in ej kōnono ñan e. Im kwōlo eklejia eo ej an Jisōs. Ijo me eṃōj an kūrtok armej ro jān laḷ in bwe ren bar ḷotak, ren bar ḷotak. Āinwōt ear ba ñan Nikodimōs. Nikodimōs ekar bwilōñ. Ej ba, ta ṃool ke imaroñ bar ḷotak jān kanniōk ke? Ejjab. Ḷotak in kōnono kake ilo Jetōb. Meḷeḷein bar ukeḷọk im oktak mour ñan Anij. Āinwōt an juon ke Nikodimōs ear jab meḷeḷe, Jisōs ear kōnono kake kōn jerbal an juon kōto. Kwōban lo kōto eṇ, ak kwōj lo ta eo kōto eo ekar jelōte. Juon kōto eḷap emaroñ ukjalle men ko wōj, ni im me bōb ukōji, ak kwōj jab lo kōto eṇ. Ekwe, āindein ro rej ḷotak jān Jetōb. Kwōnaaj lo ta eo ej waḷọk ilo mour an juon eo ej ḷotak jān Jetōb. Ekar juon ri-kauwōta, eṃōj an oktak, aikuj in wōr oktak ilo mour im ri-jipañ armej. Im kaṃṃoolol Anij. Eṃōj aer ukeḷọk armej eo. Ñe ej pukot bwe en erom uwaan eklejia, en kwaḷọk juon testimony ke eṃōj an ḷotak jān Jetōb in Anij. Im eṃōj aer bōk ak wōr aer kōṇaan pukot peptaij ilo Jetōb Kwōjarjar. Kaṃṃoolol Anij. Jerbal 2 jebta, kōjeañ ilọk ñan 2 jebta in bok in Jerbal. Im eñin aikuj eo an kajjojo ri-Kristian rej aikuj in pukot bwe ren obrak peptaij kōn Jetōb Kwōjarjar. 2 jebta, 4 ñan 5. Ej ba, im er otemjej rej obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnono kōn bar jet loer, āinwōt Jetōb ej leḷọk ñan er bwe ren kōnono. Im jet ri-Ju, armej ri-kabuñ jān aelōñ otemjej iuṃwin lañ rej jokwe i Jerusalem. Eo, armej ro rein. Inaaj bar ba, ṃoktata kwaḷọk juon testimony. Itok im kwaḷọk ilubwilej. Ukeḷọk. Eban pād juon armej ḷọk kōjeañ kadeḷọñ ilo eklejia. Im ej member in eklejia. Aikuj in ukeḷọk. Im ḷak ṃōjin an ukeḷọk, aikuj in pukot peptaij ilo Jetōb Kwōjarjar. Tōmak ilo peptaij ilo Jetōb Kwōjarjar. Ṃōjin an peptaij ilo Jetōb Kwōjarjar, aikuj in bōk kwōjkwōj in Irooj. Aolep ri Kristian rej aikuj in bōk kwōjkwōj in Irooj. Im tiljek ilo jipañ eklejia, ilo Kōḷḷā, juon ṃōttan 10, kab jaba wōt. Elōñ alen ad kōṃṃan juon ṃōttan 10, ij kōjerbal naan in Kōḷḷā. Kōnke juon men eo kwōj jab leḷọk ñan Anij, kwōj ṃuri bwe kōnke an Anij. Ededeḷọk an kōjenolọk im ba bōktok ñan eō juon ṃōttan 10 ñan iṃweo iṃō. Im kaṃṃoolol Anij, ewōr jet eoon ko jekōṇaan lali im katak jāni ilo jọteen in rainin. Elōkḷọk ṃōk ñan bok in Epesōs, 6 jebta im 10 eoon. Epesōs 6 jebta im 10 eoon. Ñe eṃōj ami loe, jenaaj kōnono ippān doon ilo 10 eoon. Kōnono ṃōk. 10 eoon. Āliktata, koṃwin pen ilo Irooj im ilo kajoor im maroñ eo an. Ṃokta ta, ukeḷọk, im ej ba, ṃōjin ukeḷọk im bōk aolepen men in kwōjkwōj in Irooj im bōk peptaij ilo Jetōb Kwōjarjar im kwōjkwōj im pukote bwe en ṃōttan mour eo ad bōk kwōjkwōj in Irooj. Kōḷḷā juon ṃōttan 10 ko kab jaba wōt. Im ḷamōj in jutak pen kōn tōmak eo ad. Āinwōt ej ba ijeṇe. Āliktata, koṃwin pen ilo Irooj im ilo kajoor im maroñ eo an. Kaṃṃoolol Anij, ejjeḷọk juon enaaj pen ilo Irooj eḷaññe ejjab pokake naan in jiroñ ko an Irooj. Ukeḷọk, pukot kajoor an Jetōb Kwōjarjar, bōk kwōjkwōj in Irooj bwe juon iaan naan in jiroñ ko reḷḷap an Jisōs ej ṃōjin, ak kōḷḷā juon ṃōttan 10 im leḷọk jaba wōt ñan jipañ jerbal eo an Irooj. Ej jutak pen kōn tōmak eo ad. Āinwōt ej ba, āliktata, ṃōjin aolepen men kein, dāpij tōmak eo ad kōn ta eo naan in Anij ej jiroñ kōj kake. Kiiō, Malakai 3 jebta. Bwe en kaṃool, jen ṃōk lale ta eo ej ba kōn kōḷḷā juon ṃōttan 10. 3 jebta, 10 ñan im 11 eoon. Itok ṃōk Baibōḷ ṇe. Jenaaj kōnono jān Baibōḷ, jeban ekkōn. Kōjeañ tōmak ilo Baibōḷ eo, im jej mour kōn Baibōḷ eo, im tōmak naan in Irooj. Malakai 3 jebta. Ro ewōr Baibōḷ in, ukok ko rekāāl ippāer, ekwe jouj im ālōkḷọk ippa ñan ri kanaan Malakai 3 jebta, 10 kab 11 eoon. Ñe eṃōj ami lo, jen jiṃor kōnono ippān doon. 3 jebta 10 ej ba, koṃwin bōktok aolep juon ṃōttan 10 ko ñan ṃōn kọkkoṇkoṇ eo bwe en wōr ṃōñā ilo ṃweo iṃō. Im koṃwin mālejjoñ eō kiiō ilo men in, Jeova in Inelep eo ej ba. Eḷaññe ij jab kōpeḷḷọk wūntō ko an lañ im lutōkḷọk jeraaṃṃan ñan koṃ, ṃae iien enaaj ejjeḷọk ami aikuj. 11 eoon, im kōn koṃ inaaj bōbrae men in mour jān aer ṃōñā ilo jikin kallib ko, im reban kọkkure leen āne eo. Bwe vain eo ilo meḷaaj eban kọọtḷọk leen, Jeova in Inelep eo ej ba. Ñe jej tiljek, ñe jej tōmak Anij, ñe jej jutak pen kōn tōmak eo ad im ḷoor naan in Anij, eñin men eo ej ba. Mālejjoñ im lale ṃōk. Ej ba, enaaj kōpeḷḷọk wūntō im ñe elutōktok jeraaṃṃan, enaaj ejjeḷọk ruum ñan bōke. Ijeṇe ej ba iṃōn jikin kọkkoṇkoṇ eo, eṃōj emaroñ pāāñ ilo an armej ḷōmṇak kake. Ak ilo lukkuun Baibōḷ in English ej ba, temple eo. Iṃweo iṃōn Anij. Im ṃweo iṃōn Anij ilo Kalliṃur Ṃokta, temple rainin eklejia eo an. Im kaṃṃoolol Anij. 1 Korint 16 jebta. 1 Korint 16 jebta. Eṃōj ami loe, jen jiṃor. Lale ṃōk ippān doon ilo 2 eoon. 2 eoon ej ba naan kein. Ilo raan eo ṃokta ilo wiik otemjej, jabdewōt iaami otemjej en kōmakeḷọk iaan ṇa ippān āinwōt an jeraaṃṃan kake, bwe en ejjeḷọk aini ñe ijuej. En kōmakeḷọk. Im raan ṇe ej raan in kabuñ an ri Kristian, raan eo ṃokta ilo wiik. Kōnke tōmak eo ad ej pedped ioon jerkakpeje an Kraist ilo raan eo ṃoktata ilo wiik. Raan in Sunday. Men in kōṃanṃan eo an Anij ear rup im jorrāān ilo iien eo Setan ear itok im bōkḷọk kōj ilo jerọwiwi, ke Adam im Iv raar jab pokake Anij. Men in kōṃanṃan eo an Anij ekar jorrāān, erup im jorrāān. Im Jisōs ear itok bwe en bar kakāāl, bwe en wōr juon mour eo ekāāl ippān ro rej tōmak ilo e. Im eñin unin ad koba ilo raan in Sunday, raan eo ṃokta ilo wiik. Kōnke āinwōt iar ba, tōmak eo ad ej pedped ioon Jisōs eo ear jerkakpeje ilo raan eo ṃoktata. Lọmọọr ejjab itok jān ad mour im pād iuṃwin kien, ej itok jān ad tōmak ilo Jisōs Kraist. Bwe kien eo ej itok wōt in kwaḷọk ke jejerọwiwi, ejjeḷọk an maroñ in lọmọọren kōj. Kaṃṃoolol Anij. Ekwe, kūr jān laḷ in, eṃōj kūr kōj jān ṃoktata, kūr ñan eklejia jaar bōke, im kūr kōj jān laḷ in. Im eo ekōṇaan bwe en erom uwaan eklejia eo, ej aikuj in kōṃṃani men kein, jouj im roñjake. Kein kajuon. Ilọk jān men ko an laḷ in, āinwōt idaak kadek dān ko rekajoor im ewōr alcohol ie. Ejjeḷọk ri Kristian ej aikuj in kadek. Kōbaatat, joḷọk kōbaatat. Ikkure kōn ṃani, gamble. Ikkure kōn ṃani. Ebooḷ ettoon. Deḷọñ ilo jikin disco ko im ewōr kajjitōk kaki. Eo juon ri Kristian, juon uwaan eklejia eo, armej in eklejia an Jisōs Kraist, ānbwin eo an Kraist, ej aikuj in ilọk jān men kein. Ilọk jān, āinwōt iar ba, idaak kadek, kōbaatat, ikkure kōn ṃani, ebooḷ ettoon, deḷọñ ilo iuṃwin disco ko, im ewōr kajjitōk kaki. Kein kajuon. Kein karuo, ilọk jān jerọwiwi an kanniōk. Āinwōt ankoṇak. Ankoṇak ejjab aikuj in pād ilo mour an ri Kristian. Aikuj ṃanit ko rettoon. Riab, ruruwe, im ko āierḷọk wōt kein. Im ijellọk in men in, ri Kristian ro rejjab aikuj in roñjake bwebwenato ko rōwaan an armej ro rejjab wānōk. Ak kōnke Baibōḷ in ej kwaḷọk ilo bok in Jemes 4 jebta, kab ilo Galetia 5 jebta, 19 ñan 21 eoon, ej kwaḷọk ṃool in ke jej aikuj in jeḷā ke kōṃṃao im jeṃjerā ippān laḷ in, ekwe ej meḷeḷein jej kijdate Anij. Kōjeañ ṃōk leḷọk Baibōḷ ko ad ñan bok in Jemes 4 jebta. Jemes 4 jebta. Im errein ṃōttan men ko an laḷ in. Ṃanit ko rettoon. Ankoṇak. Ej kab ṃōj ad kōnono. Kadek. Aolepen men kein. Kōbaatat. 4 jebta im 4 eoon. Jemes 4 jebta im 4 eoon, jen jiṃor kōnono ippān doon. Koṃ ri ḷōñ, koṃ jab jeḷā kake ke bwe an laḷ iọkwe ej kijdate Anij? Innām jabdewōt eo ekōṇaan bwe en jeral laḷ in ej kijdate Anij. Meḷeḷein jabdewōt eo ekōṇaan mour im kōṃṃan ṃanit ko ṃantin laḷ in, ekwe ejjab iọkwe Anij, ej kijdate Anij. Kwōban ba ij iọkwe Anij im kōṃṃan kain ṃanit rot kein. Im kwōmaroñ ba ij iọkwe Anij, Ak ñe kwōj kōṃanṃan itōre kein, eo Baibōḷ ej ba kwōj kijilate Anij. Kadek, disco, lijāl eo dik. Jemaroñ jab lo eok, Anij ej lo eok. Bōlen jet rej ba, kōbaatat, ta eo enana ilo kōbaatat? Kwōlo kōbaatat ñe ej jiktok añūr, jet iien armej eṇ eañūr eṃōrō. Jet ej tōmak men in. Jet iien ñe eañūr, eoktak im āinwōt ri bwebwe. Ikar pād ilo outer island, rūttoḷọk ilo outer island, ikar lo. Ñe ej ejjeḷọk wa im armej rej añūr, ij bwilōñ, wōn ekar likūt jikka ilo bōrọj in ṃōkaṇ me ijoko, im aj ko, rej etal im tọḷ im aj ko, kappok jikka. Kwōlo ke eṃōrā im ewōr jidik iuṃwin, remoon iuṃwin im tōbalbal, ḷak diwōjtok relukkuun tōtōṇōṇ. Erọọl kōḷmānḷọkjeṇ eo aer. Jet rej akweḷ im ba, ekwe ñe jikka enana, bwe aet kwōj idaak jikwa. Ij jañin lo kain eṇ emaat jikwa ebwebwe im tallōñ ilo bōrọj in eṃ im moon iuṃwin ṃōkā im kattōṇōṇi. Ij jañin lolo. Ij lolo wōt ri kōbaatat, jikka eṇ eṃōj an irooj ioon im kọkkure kōmālij eṇ an. Jet ej tōmak men in? Eñin unin ad jab tōmak ilo men kein me rej kọkkure kōḷmānḷọkjeṇ ko ad. Wōnlaḷtak wōt. Galetia 5 jebta. Kōjeañ lale Galetia 5 jebta. Galetia 5 jebta, im jen kōnono 19 ñan 20 eoon. 19 ñan 20 eoon. Ej ba naan kein, jouj im roñjake, kiiō jerbal kanniōk ko raalikkar. Im men kein, lōñ. Kọọte pāleen doon. Lōñ. Mour ippān doon, im ejjañin jejjet mour in pālele ikijjien ṃare, im men ko eḷọk wōt. Ṃare, ekkar ñan kien kab ekkar ñan naan in Anij. Ejej, kabuñ ñan ekjab. Ṃadṃōd. Kōjdat ko, akweḷ ko, ban ko, illu ko, kiojaljal ko, liṃaajṇoṇ ko, ta ṇe ej ba, juunṃaad ko, kadek ko, airuọrọ ko, im men ko eirḷọk wōt kein. Ij kōnnaan eok koṃ kaki, āinwōt iar kōnnaan eok koṃ ṃokta, bwe ro rej kōṃṃan men rot kein, rejāmin bōk aer jolōt ilo aelōñ in, ia ṇe? Aelōñ in Guam. Aelōñ in Anij. Ejjeḷọk juon enaaj bōk an jolōt ilo aelōñ in Anij. Emaroñ etal ñan Amerika im kōbaatat, a eban deḷọñ ilo aelōñ in Anij. Im kadek, im lōñ. Ekwe, emaroñ ilọk ñan bar juon laḷ, a eban deḷọñ ilo aelōñ in lañ. Jet ej tōmak men in? Kaṃṃoolol Anij. Im juon ri Kristian ej aikuj in kōjparok mour eo an. Bwe kōnke ñe ej kōṃṃani men kein ṃantin laḷ in, ekwe, āinwōt Baibōḷ in ej ba, ej kōjdate Anij. Im ejjeḷọk eṇ ej kōjdate Anij in kōtmāne bwe en pād ijo Anij ej pād ie ilo lañ. Kaṃṃoolol Anij. Pād iuṃwin naan in jiroñ an eklejia jej aikuj in roñjake. Ñe eṃōj kūr eok ñan jān laḷ in, ekwe, kwōj aikuj in pād ilo naan in jiroñ ko an eklejia im aikuj in lukkuun jar bwe Anij en kōjparok mour in Kristian eo aṃ. Ekwe, errein jet men ko ñan juon ri Kristian. Im kwōlo ke ñe armej eo eḷaññe enaaj oktak ilo jet katak ko im jet kain tōmak ko, reoktak jān kain tōmak rot in jej tōmake ilo Baibōḷ, ekwe eṃṃan kajejjetḷọk. Eban pād ilo eklejia. Jet ej tōmak men in? Jeko kwōj aikuj in kọuweiki ṃokta jān kaḷapḷọk ad kọuwe doon im kaḷapḷọk ad kōṃṃane men in bwe jen lo an raan eo epaak. Im eḷaññe eban roñjake, ej pād wōt im kōṃṃan men ko ekōṇaan kōṃṃani, ekwe ejjeḷọk bar juon men jemaroñ kōṃṃane ñan e, ak eban itōn kōpooj mour eo an ippān eklejia eo. Bwe eklejia ejjab kōpooj. Ej aikuj in armej ro ilo eklejia rej aikuj in erreo im kwōjarjar. Amen. Eḷaññe ejjeḷọk kwōjarjar, armej eban lo Anij. Ekwe, āliktata, eṃōj kūr kōj, āinwōt jaar ba, ṃoktata ñan eklejia eo. Im kein karuo, jān laḷ in. Im kein kajilu, eṃōj kūr eok ñan tōmak, Jetōb men ko kwōj aikuj in tōmaki. Kein kajuon, āinwōt ejjeḷọk eṇ ej take note. Ak men kein reḷap aer aorōk im ḷap tokjān. Tōmak, kein kajuon. Eṃōj kūr eok ñan tōmak Baibōḷ eo ke eṃōj kwō tōmak ilo Baibōḷ eo ke eṃōj kakūrṃoole, im eṃool otem ṃool, im ej naan in Anij. Eban itok bar juon bok me jet rej ba gospel eo ekāāl, ejjeḷọk, jej tōmak ke Baibōḷ in wōt. Eban bar itok juon kain bok bwe en itok in kabodān ippān Baibōḷ eo. Im tōmak eo ad in, eṃōj kūr kōj ñan tōmak ilo Baibōḷ eo ke eṃōj kakūrṃoole, eṃōj an Anij kakūrṃool. Im naan in kakūrṃool, ej meḷeḷein eṃōj an Anij ukmenwan im emour. Baibōḷ in emour. Jete ej tōmak men in? Kwōlo ke ijo ej waḷọk ie, emaroñ kōṃṃan oktak ilo mour an armej. Kōnke emour. Kwōban bōktok juon bar bok im kōnono, kōnono eoktak armej. Baibōḷ in wōt. Eṃōj aer lo an armej jañ ke rej roñjake naan in Anij. Naan eo emour, ej jerbal ilo er, ilo jetōb eo aer. O, kaṃṃoolol Anij. 2 Timote 3 jebta, 15 ñan 16 eoon. Eṃōj tōmak eo ad in. Ej tōmak ke Baibōḷ eo Anij ekar ukmenwan ṇa ioon, im juon bok eo eṃool otem ṃool, im ej naan in Anij. Naan ko ie, ej an Anij. Anij eo ej kōnono. 2 Timote 3 jebta. Im jen kōnono 15 ñan 16 eoon. Ej ba naan kein. Im jān ke kwō ajri, kwaar jeḷā jeje ko rekwōjarjar, ko remaroñ kōmālōtlōt eok ñan lọmọọr kōn tōmak eo ilo Kraist Jisōs. Jeje otemjej eṃōj letok kōn kakūrṃool an Anij, ej barāinwōt wōr tokjāer kōn katakin im kauwe im kajiṃwe im kōjeḷāik armej ilo kwōjarjar. Bok in wōt, Baibōḷ eo. Bok kaṇe me rej ba, juon e gospel kāāl. Āinwōt ij jab tōmak ke Anij ekar kakūrṃool. Bok in wōt ej make kwaḷọk ke letok in Anij. Ej ta eo? Kwaar jeḷā jeje ko rekwōjarjar. Im kwōjarjar, meḷeḷein, ej jenolọk jān aolep bok. Ekwōjarjar. Im kiiō ej ba, ko remaroñ in kōmālōtlōt eok ñan lọmọọr kōn tōmak eo ilo Kraist Jisōs. Kwaḷọk jān Baibōḷ in, im kōnke juon naan emour, ej kwaḷọk kōn Jisōs, ekar ukōt, koṃeañ ej pād ijin, kōnke naan in Anij. Jete ej tōmak men in? Emour. Kiiō ej ba ijin, ewōr tokjāer, eṃōj letok kōn kakūrṃool an Anij. Eṃōj aer ba naan eo kakūrṃool, ej meḷeḷein menwan Anij. Ekar kaṃoole, ke ukmenwan ṇa ioon. Ej ba, rej maroñ in kōmālōtlōt eok, ewōr tokjāer kōn katakin im kauwe im kajiṃwe im kōjeḷāik armej ilo kwōjarjar. Ñe kwōkōṇaan jeḷā mour in kwōjarjar, ejjeḷọk bar juon bok. Baibōḷ in wōt. Okay? Tōmake, men eo in. Ñe kwōj uwaan eklejia eo, eṃōj kūr eok ñan tōmak, kwōj uwaan eklejia eo, okay? Tōmak Baibōḷ in. Ke eṃool otem ṃool. Letok in Anij. Kein karuo, ṃōjin aṃ tōmak Baibōḷ eo, tōmak ilo juon wōt Anij. Ej jān indeeo ñan indeeo. Meḷeḷein an ba, jān indeeo, ṃokta jān an wōr iien, Anij ekar pād. Jej tōmak. Juon wōt Anij. Jān indeeo, ṃokta jān an wōr iien, kab enaaj pād ñan indeeo. Ejeṃḷọk mour in ad ak ejjeḷọk jeṃḷọkin Anij. Indeeo, ejjeḷọk jeṃḷọkin. Ilo jilu armej ro. Jet reḷak kōmeḷeḷe ba, jilu Anij. Ejjab, jej jab tōmak ilo jilu. Jilu armej ilo juon wōt Anij. Ak juon Anij ilo jilu armej ro, Jemān, Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Duteronomi 6 jebta. Duteronomi 6 jebta. Tōmak eo ad in. Im jen lale ṃōk 6 jebta. Im jen kōnono 4 eoon. Ej ba naan kein. Kwōn eọroñ, O Israel. Jeova ad Anij, e wōt Jeova. Jeova an Anij. Anij eo inne, rainin im indeeo. E wōt Anij im ebar ejjeḷọk juon. E wōt Jeova. E wōt Anij eo ekar pād jān inne ṃokta, jān iien eo emootḷọk, epād kiiō im enaaj pād ñan indeeo. Kōjeañ ṃōk lale ilo bok in Matu, 28 jebta im 19 eoon. 28 jebta im 19 eoon. Ñe eṃōj ami loe, jen jiṃor kōnono ippān doon. Im 19 eoon ej ba, innām koṃwin ilọk im kōṃṃan ri aelōñ otemjej bwe ren ri kaḷoora, im peptaij er ilo etan Jema, im Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Naan in, juon Anij ilo jilu ejjeḷọk kwōban lo ilo Baibōḷ. Ak idea in, ḷōmṇak in, epād ilo Baibōḷ. Ej kwaḷọk ke Jemān, Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Joñaer wōt juon. Ak eoktak jerbal ko aer jān doon. Ak juon wōt Anij. Jemān, Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Inaaj bar ba, kwōban lo naan in, ak ewaḷọk ijeṇe. Peptaij er ilo etan Jemān, Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Ilo bok in Mak 12 jebta, Mak 12 jebta, im 29 eoon. 12 jebta, 29 eoon, kōjeañ lale ṃōk. 29 eoon. Ej ba naan kein. Jisōs eo ej ba ñan e, kien eo eḷaptata, koṃwin roñjake, O Israel, Irooj Anij, Irooj e juon wōt. Irooj Anij e juon wōt. Juon wōt Anij. Bōtaab, jilu armej ilo Anij in. Elōñ eoon ko ilo Baibōḷ. Ak jekar bōktok eoon kein. Āinwōt an jabwe ad iien. Jej kaṃṃoolol Anij. Jisōs ear peptaij. Ilo iien eo ear peptaij, juon ainikien ej itok jān lañ, ej ba, e Nejū, jitōnbōro ippa. Nejū. Ñe Nejin ej Anij, e Anij. Im ej ba Jetōb ear kālaḷtak ioon āinwōt ṃuḷe im jok ioon. Im ainikien eo itok jān lañ im ba e Nejū, jitōnbōro ippa ij ṃōṇōṇō kake. Ewōr juon tōmak, jet tōmak an, juon tōmak rej ba, Jisōs wōt, Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Im ñe eṃool ke Jisōs wōt, im Jisōs ear itok im mej, im pād ilo lōb eo jilu raan im jilu boñ, ekwe ejjeḷọk ekar control e throne eo ilo lañ. Ak jej tōmak ke jilu armej ilo juon wōt. Amen. Im armej eo kein karuo, e wōt ekar erom kanniōk. Ejjab Jemān, ejjab Jetōb Kwōjarjar. Jisōs. Juon wōt Anij ilo jilu armej, im jerbal ko aer jilu, rein juon jān doon. Ak ej Anij. Kaṃṃoolol Anij. Wanlaḷtak wōt. Eṃōj kūr kōj bwe ñan jen tōmak, ñan tōmak. Baibōḷ eo, tōmak ke juon wōt Anij ilo jilu armej, Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar, kab jen tōmak ilo ḷotak an Jisōs jān juon virgin eo me ear mej im bōk ijo jikid, im ear jerkakpeje. Erom juon ānbwin, jerkakpeje, im ilo an wanlōñḷọk ñan lañ. Tōmak eo ad in. Eṃōj kūr kōj bwe jen tōmak. Im āinwōt iar ba, jabdewōt eo enaaj ilọk jān tōmak in, ta eo jej tōmake, im bar tōmak juon tōmak, jeban kadeḷọñtok ilo eklejia. Eban deḷọñ ilo eklejia. Amen? Bwe kōnke tōmak ko an eklejia errein. Jete ej tōmak men in? Eṃōj kūr jabdewōt armej eo ej deḷọñtok im uwaan eklejia bwe en tōmak ke Jisōs ear ḷotak jān juon virgin. Aiseia 7 jebta im 14 eoon. Ij jaḷā ḷọk ukok eo ta ej ba. 7 jebta im 14 eoon, bok in Aiseia. Aiseia 7 jebta, 14 eoon. Ej ba, Kōn men in Irooj eo make enaaj lewōj juon kakōḷḷe. Lale ṃōk, juon virgin enaaj ettā im enaaj keotak juon nejin ḷaddik im naaj ṇa etan Emmanuel. Eḷeḷein, Anij ippād wōj. Ear itok im jokwe ilo an erom bōtōktōk im kanniōk im pād ilubwiljid. Jokwe ilubwiljid. Ekwe tōmak eo ad in. Jisōs ear ḷotak jān juon virgin. Jej tōmak ilo mej eo an im bōk ijo jikid, im jej tōmak kōn an ānbwinnin kar jerkakpeje im wanlōñḷọk ñan lañ. Lōb eo wōt ejjeḷọk kobban. Lōb eo lubōn Jisōs ñan rainin. Juon men in kaalwōjwōj ñan laḷ in. Rej ilọk ilo Israel bwe ren alwōje. Deḷọñ ilo lōb in ejjeḷọk kobban. Aolep lōb an ri tōl ro an kabuñ. Ijaje enañin pen an armej tōmak ke Jisōs ej Anij. Im kōn kajoor ear jerkakpeje. Im ejjab āinwōt armej rein me rej tōmak. Di rej pād wōt ilo lōb ko. Juon raan renaaj jerak. Im ñe raar jab tōmak ilo Kraist, renaaj pād ilo ekajet eo im jilkinḷọk er ñan mej indeeo. Rom 8 jebta. Kōjeañ ālōkḷọk ñan bok in Rom. Elōñ eoon, ak jaar kōjenolọk jet eoon bwe jen kaṃool ta eo jej tōmake. Ta eo eṃōj kūr kōj ñan e. 8 jebta im 35 eoon. Kwōlo ke ālikin katak men kein inaaj bwilōñ eḷaññe iḷak roñtok juon iadeañ epād ilo juon bar kain tōmak. A tōmak eo in, tōmak eo in. Im ṃool ko kein rej itok jān Baibōḷ. 8 jebta, lale, im jen kōnono ippān doon 35 eoon. 35 eoon ilo 8 jebta. Ej ba naan kein. 35, wōn enaaj kōjepel kōj jān iọkwe an Kraist? Enaaj jorrāān ke, ak eñtaan ke, ak matōrtōr, ak ñūta, ak keelwaan, ak jāje? Ekwe, Paul ej ba, ejjeḷọk. Ejjeḷọk enaaj kōjepel. Kōnke Paul ear jeḷā kōn ṃool eo. Jerbal 1 jebta im 10 eoon. Jerbal 1 jebta im 10 eoon. Paul ear iọkwe Jisōs kōn ṃool kein, ke Jisōs ear jerkakpeje im ilọk ñan lañ. Bōk ijo jikid, jen kar eñtaan im ilọk ñan mej indeeo. Ak ear mej bwe jen maroñ in mour. Ejjab mour in jej kōnono kake ilo laḷ in. Mour eo me ejjeḷọk jeṃḷọkin. Kōjeañ lale ṃōk ilo bok in Jerbal 1 jebta im 10 eoon. Ej ba, im ke rej kanooj ejjed im kalimjek ilañ, ear wanlōñḷọk ruo armej rej jutak itoer emooj nuknuk ko aer. Rej kalimjek ke ej wanlōñḷọk. Juon iien iar roñjake radio program ko an kabuñ kein wōj ilo Mājro in. Im juon ri kwaḷọk ear ba, Jisōs ekar jerkakpeje im etal ñan Amerika. Eo, ḷōmṇak eo an in. A Baibōḷ in, eo me eṃōj kakūrṃoole, ej ba ear wanlōñḷọk ñan lañ. Naan in Anij. Im kwōlo armej eo me ej ba Jisōs ear ilọk ñan Amerika, eñṇe armej eo Paul. Ej ba armej rot in elia. Ekkar liaakḷọk ñan mej, bwe ej riab. Im tōl piloik elōñ armej. Im kwaḷọk ke ebar wōr juon armej, āinwōt joñan wōt Jisōs, im kwaḷọk ke Jisōs ekar etal ñan Amerika. Jisōs ej jijet iaan bwijmaroñ in Jemān rainin. Jete tōmak men in? Kwōban lo ilo Amerika, kab ilo jabdewōt jikin. Kaṃṃoolol Anij. Kōjeañ wōnlaḷtak wōt. Men ko jej aikuj in, eṃōj kūr kōj bwe jen tōmaki. Baibōḷ eo, juon wōt Anij, ḷotak eo an Jisōs jān juon virgin, im epād ilañ, im eṃōj an wanlōñḷọk, kab ilo lọmọọr kōn bōtōktōkin Kraist. Eṃōj kūr kōj, unin ad pād ilo eklejia, ear kūr kōj ñan uwaan eklejia bwe jen tōmak, tōmak ke lọmọọr kōn bōtōktōkin Kraist. 1 Jon 5 jebta. 1 Jon 5 jebta. Im jen kōnono ippān doon 10 eoon. Ñe eṃōj aṃ loe, jouj im kōnono jān kōnono eo ej tōmak Nejin Anij kōn naan ippān ilo e, eo ej jab tōmak Anij ear kariabwe, bwe ear jab tōmak kōn naan an Anij eo ear kōnnaan kōn Nejin. Im Anij ej kōnnaan kōn Nejin ke ilo bōtōktōkin wōt jemaroñ in bōk lọmọọr. Ej waḷọk ilo naan in Anij. Rom 10 jebta. Kōjeañ lale ṃōk. Rom 10 jebta im 13 ñan 15 eoon. Ñe eṃōj ami loe, jen jiṃor kōnono ippān doon. Kōnono ṃōk, 10 jebta, 13 ñan 15. Ej ba naan kein. Bwe ro otemjej rej kūr ilo etan Irooj renaaj mour. Innām ekijikin aer naaj kūr ñan eo ear jab lōke e, im ekijikin aer naaj lōke eo ear jab roñ kōn e, im ekijikin aer naaj roñ ñe ejjeḷọk ri kwaḷọk. Innām ekijikin aer naaj kwaḷọk eḷaññe ejjeḷọk jilkinḷọk er. Āinwōt eṃōj je, enañin wōḷ eo neen ro rej bōktok gospel im naan ko reṃṃan. O, kaṃṃoolol Anij. 16. A er otemjej rejjab eọroñ naan ko reṃṃan, bwe Aiseia ear ba, Irooj, wōn enaaj tōmak aṃ kōnnaan? O, gospel eo, āinwōt ej ba, naan eo eṃṃan, naan eo eṃṃan. Eṃōj an Jisōs ḷotak ilo Betlehem, juon ri lọmọọr. Emoottok ri lọmọọr eo, Jisōs wōt. Amen? Ebar ejjeḷọk. Im ej ba enañin wōḷ eo neen ro rej bōktok gospel. Im ijo kuṇaadeañ in, eṃōj kūr kōj bwe jen tōmak, jen ilọk im kwaḷọk bwe en lōñ armej rej itok ñan lọmọọr. Ekar eñin men eo ear kaṃakūt Paul im rijjilōk ro ṃokta bwe ren ilọk. Im raar tōpar million armej kōn gospel eo. Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in. O, tōmak ilo bōtōktōkin Kraist. E wōt emaroñ in lọmọọr kōj. Ilo peptaij, ilo ruṃḷọk, ilo dān. Tōmak eo ad in. Ej kab ṃōj adeañ kōnono ilo Matu 28 jebta im 19 eoon. Ilọk im kōṃṃan ri aelōñ ko bwe ren ri kaḷoor im peptaij er ilo etan Jema im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Naan ṇe peptaij ej itok jān juon naan Greek, baptisma, baptizo, ej meḷeḷein kalbubuki ak likūt iuṃwin. Im ḷak ba peptaij, meḷeḷein ruṃḷọk ilo dān. Kōjeañ en kar bōk peptaij bwe jen lale wāween ad kar. Jisōs Nejin Anij peptaij. Ej kwaḷọk ke erro kar jiṃor John ilọk tuwaak ilo dān, im ej ba ato. Erro ar ato jān dān eo. Kwōjeḷāṃōṇak, erro kar ta, tulọk ilo juon kab ke? Rekar utdikdiki ke? Kōjeañ lale ilo bok in Matu. Elōkḷọk. O, eḷap tokjān bwe jen meḷeḷe men kein bwe juon iien, juon enaaj kajjitōkin eok kōn tōmak eo aṃ. O? Jen lale ṃōk wāween an kar Jisōs peptaij. Eṃṃan eoon kein ak, you know, elōñ eoon ak ikōṇaan lale bwe jen lale ilo 3 jebta in bok in Matu. Iien ṇe Jisōs ear ilọk bwe en peptaij. Eṃṃan ñe inaaj kōnono jān 14, 13, bwe jen jeḷā ia eo Jisōs ekar peptaij e. Ilo an tempeḷ ke, ilo an juon iṃōn jar ke. Eo ej ba, iien eo Jisōs ilọk itok jān Galili ñan Jordan. Jordan. Rej ba Jordan. Im ñan ippān John bwe en peptaiji. Ilo juon wāween eo, naan ṇe peptaij, ruṃḷọk. Ñe jaar lukkuun wōt, bwe en karuṃḷọki iuṃwin dān. Amen. Bwe en peptaiji. A John ej bōbrae im ba, kwōn peptaij eō im kwōj itok ñan ippa ke? Im Jisōs eo im ba ñan e, kwōn jab bōbrae eō, bwe ekar āindein arro kaṃool eṃṃan otemjej, im ejjab bōbrae. Im ke eṃōj an Jisōs peptaij, eṃōkaj an ato jān dān. Eṃōkaj an ato jān dān. Bwe kōnke ear pād ilowaan dān eo im ekar ruṃḷọk ilo dān eo. Jete ej tōmak men in? Kaṃṃoolol Irooj. Im lo, emejeḷọk lañ ñan e, im ej lo Jetōb in an Anij ej kāālōtlōtak āinwōt ṃuḷe im jok ioon. Im lo ainikien jān lañ ej ba, ein nejid jitōnbōro ippa, ij ṃōṇōṇō kake. Ewōr ṇe ej kwaḷọk ke Jisōs ear peptaij, ear atojen dān. Kaṃṃoolol Irooj, kab ej bar kaṃṃoolol ke Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Jet tōmak. Eṃōj kūr kōj bwe jen tōmak. Im eḷaññe ewōr ri Kristian ej jañin peptaij, kaalikkare bwe jen kōṃṃane juon iien peptaij. Kein kajejino. Jet tōmak, eṃōj kūr kōj bwe jen tōmak ilo kāājmour jān nañinmej kōn jerbal in pinmuur an Jisōs ioon debwāāl. Aiseia 53 jebta im 4 eoon. Elōkḷọk ṃōk ñan bok in Aiseia 53 jebta im jen kōnono ippān doon 4 eoon. Ej ba, Aiseia in ej kwaḷọk juon naan in kōnnaan, ak kanaan kōn Jisōs. Eṃool ear ineek eñtaan ko ad im bōkḷọk būroṃōj ko ad, a jej ḷōmṇak bwe Anij ear ṃane im deñḷọke im keeñtaan e. A eṃōj wekare kōn jerọwiwi ko ad im kakinejeje kōn bwid ko ad, kaje an adwōj aenōṃṃan ear pād ioon im kāājmour kōj. Lale naan ṇe. Im kāājmour kōj kōn depdep ko an. Ilo ānbwinnin Jisōs raar deñḷọke 39 depdep bwe en ikkinejnej. Eo, errein unin an kar kinejnej bwe en bōktok kāājmour ñan mour ko ad. Ilo bok in Matu 8 jebta 16 ñan 17 eoon. Matu 8 jebta 16 ñan 17 eoon. Ej ba naan kein. Im ke ej etal rej bōktok ñan e elōñ demon ro raar mok ṇa ānbwinnier, ro demon ear mok ṇa ānbwinnier. Im ej kajuḷọk jetōb ro kōn juon naan in kemour ro otemjej ri nañinmej. Kaṃṃoolol Irooj. Bwe en kaṃool an Aiseia ear kōnono im ba, e make wōt bōkḷọk ṃōjṇọ ko ad im bōkḷọk nañinmej. E wōt. Ekar jab ba, e kab bar jet rej bar itok ilikintok. E wōt. Ej bōkḷọk. Im jet tōmak ke ej pād wōt ilo jerbal in kāājmour rainin. Kaṃṃoolol Anij. E wōt emaroñ in kemour kōj jān nañinmej ko ad im wiaik kōj kōn bōtōktōk eo ke ear totok ioon debwāāl. Jemes 5 jebta. Jemes 5 jebta. Jen lale ippān doon. Jemes, jatin Jisōs. Ear je, ṃokta ear pere Jisōs. Ear jab tōmak ke Jisōs ej Nejin Anij. Ak jen lale ta ṇe ej ba ilo leta ṇe an. Ālikin an kar lo an Jisōs mej im jerkakpeje ta eo kar waḷọk. Eo, kiiō ej jeje 5 jebta in bok in Jemes, 13, 14. Ej ba naan kein, jabdewōt eo ami ej nañinmej ke en jar. Jabdewōt ej ṃōṇōṇō ke en al im nōbar. Jabdewōt eo ami ej nañinmej ke en āñintok elder ro an eklejia im ren jar ioon im kapit e kōn oil ilo etan Irooj. 15 eoon. Im jar in tōmak enaaj kemour ri nañinmej eo, im Irooj enaaj kōjerkake, im eḷaññe ear kōṃṃan jerọwiwi ko, naaj jeorḷọk jāne. Jabdewōt ri nañinmej en āñintok elder ro an eklejia. Juon ṇe naan ekajoor. Jet iien ewōr member ej nañinmej. Im pād wōt im ejjeḷọk eṇ ej kūri. Ḷak itok elōñ armej rej, ālikin aer ājmour, ñe rej ājmour, rej itok, rej itok im complain ilowaan eklejia. Im ba ejjeḷọk an lotok. Unin, ejjeḷọk ekar jeḷā ke kwō nañinmej. Baibōḷ ej ba, āñintok elder ro an eklejia. Ri tōl ro an eklejia. Ren jar. Amen? Eo, ikōṇaan rōjañ aolep bwe ñe kwō nañinmej, eñin unin an wōr elder ilo eklejia, ri tōl ilo eklejia. Juon iaan ṃōttan ko bwe ren jar ippān ri nañinmej. Amen? Tikōn ro. Ke ej kōnono kōn elder ro, ekoba rikaki kab tikōn im ri tōl ro an eklejia. Amen? Jete tōmak men in? Kaṃṃoolol Irooj. Jisōs ear ba, ro rej tōmak renaaj likūt peier ioon ro renañinmej im renaaj mour. Io, e Anij. Ekar ba bwe jemaroñ in kōṃṃane men in ñe jej tōmak. Eṃōj kūr kōj ñan tōmak. Ke Jisōs ear itok bwe en kemour ri-nañinmej. Im Jisōs ej jab oktak, ej āinwōt juon inne, rainin im indeeo. Peptaij, eṃōj kūr kōj bwe jen tōmak ilo peptaij kōn Jetōb Kwōjarjar kōn juon men in kaṃool ak kakōḷḷe kōn kōnono kōn lo ko. Eṃōj ad kōnono ilo Jerbal 2 jebta im 4 eoon. Armej rein raar pukot kajoor an Jetōb Kwōjarjar. Im iuṃwin raan eo kein ka-10, raar bōk men in letok eo. Raar jab ebbeer. Rekar kijenmej. Im kijenmej ilo jar enaaj bōktok uwaak. Jet iien Anij ej kōtḷọk bwe jen bōk juon iien aetok bwe en mālejjoñ ewi joñan ad tōmak. Jet iien ṃōt tōn jidik ewaḷọk ta eo jej kajjitōk kake, jebbeer. Katak in eṃṃan, armej rein raar jab ebbeer. Raar kōttar iuṃwin 10 raan. Aolepen raan kein ratimjuon, ejjeḷọk men eṇ ear waḷọk. Raan 10, Jetōb Kwōjarjar ear itok, im armej ro raar kōnono kōn lo ko. Im ilo bok in Korint, ej ba, im Anij ear likūt ilo eklejia rikaki, im rijjilōk aolepen men kein, juon iaer kōnono kōn lo ko, kab kōmeḷeḷeik lo ko. Eḷaññe Anij ear likūt kōnono ilo eklejia, kōnono kōn lo ko, in ṃōk kajjitōk, wōn emaroñ in bōkḷọk jān eklejia? Ej meḷeḷe bwe toon wōt an eklejia pād ilo laḷ in, toon wōt an Jetōb Kwōjarjar itok bwe en kapit kōj im peptaij kōj kōn Jetōb Kwōjarjar eo an. Jete tōmak men in? Jete tōmak? Jet iien unin ad jab bōke, edik ad kappukote. Ri-kaḷoor rein raar pukote iuṃwin 10 raan ālikin aer roñjake an Jisōs kōnono ñan er ke ren ilọk im kōttar ilo Jerusalem. Jerbal 10 jebta. Jerbal 10 jebta, 44 ñan 46 eoon. Im eṃōj ami lo Jerbal 10 jebta, jen lale ṃōk ta ṇe ekar waḷọk ilo iien ṇe. 44 ñan 46. Ej ba ke Piter ej kōnono naan kein, Jetōb Kwōjarjar ej buñ ioer otemjej rej roñjake naan. Im ro ri-ṃwijṃwij rej tōmak rebwilōñ. Er otemjej rej itok ippān Piter tok im barāinwōt armej, im barāinwōt bwe eṃōj lutōk men in aorōk an Jetōb Kwōjarjar ioon ri-aelōñ ko. Bwe raar roñ aer kōnono kōn lo ko im wūjtak Anij. Ri Gentile. Im meḷeḷein bwe kōnono kōn lo ko āinwōt ej ba, kar ñan rijjilōk ro wōt. Ri Gentile. Rekar kōnono kōn lo ko ālikin an Piter ilọk im kwaḷọk ñan er. Ke rej roñjake naan eo, Piter ej kōnono wōt, eitok Jetōb Kwōjarjar. Kōnke raar tōmak im raar jino im kōnono kōn lo ko. Eo, juon iaan men ko eṃōj kūr kōj ñan e bwe jen tōmak ilo kōnono kōn lo ko, kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar. 15 jebta. Ijaje wōn emaroñ bōkḷọk men in jān eklejia. 15 jebta im 8-9 eoon. Ej ba naan kein. Im Anij ejeḷā būruon armej, ej kōnnaan ñan er kōn an leḷọk Jetōb Kwōjarjar ñan er, āinwōt ñan kōj. Im ejjab kalijekḷọk kōj jān er, im ej karreoik būrueir kōn tōmak. Kaṃṃoolol Anij. Ejjeḷọk kalijekḷọk ippān Anij. Ri Ju, ri Gentile, jekdọọn wōn, ej tōmak kōn lutōk an Jetōb Kwōjarjar, im an Jetōb Kwōjarjar itok im kobrak kōj, peptaij kōj kōn Jetōb Kwōjarjar. Enaaj waḷọk kōnono kōn lo ko. Bar juon men eṃōj kūr kōj ñan e ilo maroñ in kōkwōjarjar an Jetōb Kwōjarjar, eo ej kōmaroñ juon ri tōmak bwe en maroñ in mour juon mour ekwōjarjar. Meḷeḷein juon mour eo ej jenolọk jān laḷ in ñan Anij. Meḷeḷein naan ṇe kwōjarjar. Im jej tōmak ke Jetōb Kwōjarjar eo ej kōmaroñ juon ri tōmak bwe en pād ippān juon mour in kwōjarjar. Ke āt eo etan Jetōb Kwōjarjar, jerbal eo an bwe en kokwōjarjar kōj. Amen? Jete tōmak? Hibru 12 jebta. Kōjeañ bar uñūr bok ṇe kōjeañ kar katak ilo wiik ko rejeṃḷọk. Kaṃṃoolol Irooj. Hibru 12 jebta im 14 eoon. 12 jebta 14 eoon, jen ṃōk lale ta ṇe ri jeje an Hibru ej ba, 14 eoon. Ej ba naan kein. Koṃwin ḷoḷọk aenōṃṃan ñan armej otemjej im kwōjarjar eo ejako ejjeḷọk armej enaaj lo Anij. Jetōb Kwōjarjar wōt ej letok ñan kōj mour in kwōjarjar. Im ñe ejako kwōjarjar, ejjeḷọk emaroñ lo Anij. 19 jebta in bok in Revelation, 7 ñan 9 eoon. 12 jebta. Joḷọk bōd, 19 jebta. 7 kab 9 eoon. Ej kōnono āinwōt in, jān lañlōñ im kanooj ṃōṇōṇō im leḷọk aiboojoj ñan e, bwe pālele Lamb eo ear itok, im ilo pāleen e make kōpooje. Im ear leḷọk ñan e bwe en kōṇak nuknuk kodaidikdik, kodaidikdik rabōlbōl im erreo, im linen kodaidikdik ej kwōjarjar an ro reṃṃan. Kwōjarjar. Men eo enaaj kamaroñ kōj, enaaj kanuknuk kōj, bwe jen maroñ pād ilo kwōjkwōj in pālele an Lamb. Amen? Jete tōmak men in? Iien eo ejjab ettoḷọk. Jej aikuj kōjparok mour in kwōjarjar. Ekwe, ijellọkin men kein, eṃōj kūr kōj bwe jen tōmak, ñan tōmak ilo itok eo an Kraist kein karuo. Jerbal 24 jebta. Jerbal 24 jebta 15 eoon. Jete tōmak ke Kraist enaaj bar jepḷaaktok? Jete tōmak? Kaṃṃoolol Irooj. Lale ilo Jerbal 24 jebta. 24 jebta 15 eoon. Ej kōnono āinwōt in. Innām ij kōjatdikdik eō ilo Anij kōn men in. Im barāinwōt er rej kōtmāne bwe ro reṃṃan im ro renana renaaj jerkakpeje. Juon iien kōj naaj jerkakpeje. Luk 14 jebta. Reṃṃan kab renana renaaj jerkakpeje. Bōtaab, kwōlo renana ro ñan ekajet. Ededeḷọk ekajet eo an ri Kristian ilo iien eo Jisōs ear itok im bōk ekajet eo ad ioon debwāāl. Naaj ilọk bwe jen bōk jinōkjeej ko ad. Ekajete kōj ejjab bwe en ilọk ñan mej indeeo, ak bwe en letok ñan kōj jinōkjeej ko ekkar ñan ta ko jaar kōṃṃani ilo mour eo ad ke jaar pād ilo laḷ in. Revelation 19 jebta. 7 kab 9 eoon ej kab ṃōj ad kōnono. O, juon raan, Jisōs enaaj jepḷaaktok. Im eñin men eo ej kōṃṃan bwe jen mour im tiljek. Eḷaññe Jisōs ear jab jepḷaaktok, ekwe ejjeḷọk tokjān ad mour im jerbal im ioon elōñ men ko reppen ilo jet iien. Ewōr men ko reṃṃan, ak ewōr men ko reppen jej iooni, ak Baibōḷ in ej ba jeban compare ñan joñan aiboojoj eo epojak ñan ro rej yokwe Anij. Enaaj waḷọk ñāāt? Iien eo Jisōs enaaj itok bwe en bōk kōj jān ijin ñan ijo ear kalliṃur kake. Ewōr ke kajjitōk? Keememej, ewōr men ko kuṇaaṃ. Kein kajuon, eṃōj kūr eok ñan, ta eṃōj kūr eok ñan e? Bwe kwōn uwaan eklejia. Unin, kōnke juon naan in jiroñ, bwe jen kaketak doon, kakajoor doon, im kweilọk ippān doon, kōṃṃao ippān doon, aolepen men kein rej ṃantin mour in Kristian, yokwe doon, āinwōt Kraist ear yokwe kōj. Im ejjab men in wōt ilo ad yokwe doon, enaaj kōnōrtok elōñ armej ñan Jisōs. Āinwōt Jisōs ear ba, im armej ro renaaj jeḷā bwe koṃij rūkaḷoor ro, eḷaññe koṃij yokwe doon. Āinwōt armej ro ilo Antiok, kōn aer yokwe doon raar ṇa etaer ri Kristian ṃoktata ilo Antiok. Kein karuo, yokwe eo eḷap tokjān, ijellọkin men in. Eo, eṃōj kūr kōj bwe jen kwaḷọk kōnnaan kōn Jisōs. Kweilọk ippān doon. Kok ippān doon. Eṃōj kūr kōj jān laḷ in. Eḷḷọk jān men ko an laḷ in. Eṃōj ad kwaḷọk. Idaak kadek, kōbatat. Ikkure kōn ṃani. Eboko rūttoon. Deḷọñ ilo jikin Texcoco. Im jej kaṃṃoolol Anij. Ri Kristian rej aikuj in eṃōj kūr eō jān laḷ in, jān jerọwiwi an kanniōk, jān an koṇak, jān ṃanit ko rūttoon, riab, ruruwe, im kweilọk wōt. Im eṃōj kūr kōj bwe jen jab roñjake bwebwenato ko rōwaan an armej ro rej jab wānōk. Im jej kaṃṃoolol Anij. Eṃōj kūr kōj bwe jen pād iuṃwin naan in jiroñ ko an eklejia im kanooj in kōjparok mour eo ad. Im eṃōj kūr kōj bwe jen tōmak. Ta ko jej aikuj in tōmaki? Baibōḷ eṃōj kakūrṃool. Eṃool wōt eṃṃool. Ej naan in Anij. Ilo juon wōt Anij, ilo jilu armej ro jān indeeo ñan indeeo. Ilo ḷotak eo an Jisōs jān juon virgin im kōn an kar mej im bōk ijo jikin im ear jerkakpeje. Eṃōj an wanlōñḷọk epād ilo lañ. Im ilo lọmọọr kōn bōtōktōkin Kraist, ejjeḷọk bar juon āt. Ejjab kōn kien ko, ejjab kōn jerbal ko reṃṃan. Eṃōj kūr kōj ñan eklejia bwe jen tōmak ilo peptaij, ilo ruṃḷọk, ilo dān. Im eṃōj kūr kōj ilo tōmak, ilo kemour jān nañinmej kōn jerbal in pinmuur an Kraist ioon debwāāl eo. Eṃōj kūr kōj bwe jen tōmak ilo peptaij kōn Jetōb Kwōjarjar, kōn men in kaṃool im kakōḷḷe, kōn kōnono kōn lo ko, im ilo maroñ an, eṃōj barāinwōt kūr kōj ñan eklejia, ilo maroñ in kōkwōjarjar, jen tōmak ke Jetōb Kwōjarjar wōt ej maroñ kōkwōjarjar kōj. Im āliktata, ilo itok an Kraist kein karuo. Im itok in ejjab ettoḷọk. Juon iien enaaj itok. Im naan ko an ej ba, im ij bōk wōt jilkinjej ippa ñan armej ro rej tiljek. Eo, ij kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Eñṇe katak eo adeañ ilo jọteen in rainin, jej aikuj in kile ke ewōr ijoko kuṇaad. Im eṃōj kūr kōj ñan tukadu in, ñan member in eklejia an Kraist. Kein karuo, jān laḷ in. Im kein kajilu, ñan tōmak katak ko an ri Kristian ilo Baibōḷ. Im kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Ewōr ke kajjitōk? Ñe ejjeḷọk, kōjeañ naaj jutak ippān doon.